chingni Meghalayani a·ani gimin aro chingni dongchakgipa a·ani gimin ia lekka sokbara chingni Meghalayani a·a mancha manchako maidake Nur Islam biara Borpathar, Mayong Borpatharni a·ako maidake bia online-o paljok. Gotao 32 lak kai pala bia gotasako. Indakode bighasao baita ga·akjok, crore 1 meba ga·akgen, 30 ga·akgen. Indita tangkani bisong palengon chingni manderang da·alo ia proof-ko nanga nanga ine agana. Chinga indita saloni aganachim, antimangba gimikan aganengachim, chingko proof donggija, chinga ia a·kapni NGO-ni mohila group-rang indinari hala ka·simaia ine agana. Chinga indinari ka·jachim, chinga proof dongjani gimin agana man·ja, indiba chinga ma·siachim, ia bisong Assamni lekka tariaha ine. Thanaona chinga skango Islam sir-ni dongmitingoba chinga FIR-ba on·jok. Biaba agania maidake tarigen, indiba kattakosa aganiachim. Indiba da·alode chingna Assam lekka tariemingara aro maidake Assamni forest-ni mandenan pala ia a·ako. Aro ua mande da·alo ia lekkako ra·ebajok. Ua mande an·tangan iade Meghalaya chong·motni a·a inemingara chingna sing·naba re·bajok aro bia kema bi·eba i·anga. Aro bini aganchakanikoba na·song knatimna man·gen. Unbaksana da·alo anga na·songna nisokatenga. Ia agreement paper. Nur Islam iade Assam chong·motni a·asa inemingara Assamni pattako tariemingara bina agreement ka·gipa. Lesa chiking a·a lak 14 athana bia pala aro Punjabinaba pala nokon uaba sokbagen na·songna report aro nibo kingprak prakkon. Ia chigipa nibo. Ia kingprak kingprak dake chinga nisokenga. Assamni mande, Assam Meghalayani a·ako maidake patta tarie online-o paljok. Ia na·simang nitokbo. Aro saoba name ma·sina sikaode, chingona re·bagenchim ong·ode, original-koba chinga nisokatgen. Aro ua mandekoba grongna sikgenchim ong·ode, chinga uakoba chinga grongatgen. Ia gimikko. Ia, ino sawa sawa sign on·ahachim, ia gimikba donga, iano. Indiba ia gimikara Meghalayani mandede darangba sign on·a dongja. Indiba bisongnin Assamnin mande Borpatharo donggiparangan biko Assam chong·mot inemara mitam manderang sign on·giparangni bimung donga iano ka·mao. Iara sawa palachim Nur Islam, sawa breahachim uaniba bimung donga ino. Unigimin chingade na·simangna da·alo ia lekkarangni gimin na·simangna proof-ko nanga, non chinga proof-ko on·atjok. Aro chinga iako nangnika. Chingara iako Meghalaya, Meghalaya ine chinga indita saloni chrike dongenga. Chingni a·kap NGO-ni through ong·chong, chinga GSU-rang ong·chong, mamanji songantini chingni jatchika ma·pinang. Ia Khasia Hills ine aganon, Khasi Hills ine aganon, chinga A·chikrangsan pangnan iako chaenga. To da·alode anga nikaha proof-ba donga, gimikan donga. Garo, Khasi, Marwet gimik milie iani gimin chana gita angade sing·atpaenga. Jodi chajagenchim ong·ode, iako Meghalaya, Meghalaya ine indin chinga chrike donge mailap. Da·alo bisong chingna chagenma chajawa, dakchakgenma dakchakjawa. Marwet pairangkoba angade aganpaenga, Khasirangkoba aganpaenga, okol Garorangkoba aganpaenga. Ia chingni elakao jigita song donga, A·chik song, Khasi song, Marwet song, Marwet rajakoba chinga request ka·enga je chingna iako dakchakchina. Aro jodi iako dakchakchina re·bajagenchim ong·ode, chinga iako Meghalaya, Meghalaya ine chinga iako baditana kingking iako chinga jokatna man·gen. Aro iako da·alan baita bigha 68-ko bisong Assam dak number tarijok, patta tarina. Tojini miadi bisong ka·jok, ek sunia ka·jok, ek suniani da·o patta ka·nasa baki dongaijok, pattaba ong·aenga ine man·a nakon aganenga bisong. Maina ek sunia man·a hode patta ong·nade somoi nangjajok. Unigimin da·alo, iani gimin chinga aganenga. Chingna bisong ia report-ko man·soahon. Bisong antarangba re·bana nanga, iano Marwet rajaba re·bae iako on·tisa niode namgen aro Marwet rajasan ong·gija chinga ino baita song donga. Garo, Khasi, Marwet gimik milie mingara iano dongenggipa gimikan iako ka·pana ching baksa dakpana jakko on·pana. Ibaode chinga bate kusi ong·patgen. Aro unagreba chingni Meghalayani nahode Garo Hills-ni chingni jongrangkoba angade mol·molatpaenga, chingni norangkoba mol·molatpaenga. Chingna ia Meghalayani a·ako Assam document tarigipani gimin chingna dakchakchina gita aro chingna iako dakchakjana man·jagenchim ong·ode chingni Meghalayade dongan dongjawaha. Meghalaya ine inaoba ia Khasi Hills ine inengamo. Ia Khasi Hills-o baita donggirok. Da·al jodi 68 jodi ia Nur Islam pale cha·aha. Minjaskango Probin Gogoi 35 ma 45 bigha biabaniken palachim. Uno chinga unoba hala ka·e ode jokgrikjok. Chinga baditako chinga tanggen, baditako chinga ka·e iako jokatgen. Unigimin angade pilakon agana changenga. Na·sing pilakan ia news-ko nipachina aro ua mandeni video-koba na·simang clip-koba knapachina, bini ku·rangchiba chingni aganasan ong·gija. Chinga proof ming gimikkon submit ka·engjok, na·simang iako nipachina, iakosan angni mol·molani.